Hai Sobat Helmet, kali ini aku mau membahas salah satu penyakit yaitu TB paru atau tuberkulosis paru. Jadi, apa itu TB paru? Tuberkulosis adalah salah satu penyakit menular yang disebabkan oleh kuman yaitu Mycobacterium tuberculosis. Lalu, gimana sih penularan TB paru itu? Jadi, kuman Mycobacterium tuberculosis ini dapat menyebar melalui udara, terutama ketika penderitanya batuk, bersin, atau meludah. Lalu, gimana sih cara kita tahu kalau kita kena TB paru? Jadi, gejala utama TB paru yaitu batuk lebih dari 2 minggu. Namun, masih ada juga gejala tambahan seperti batuk darah, sesak nafas, nafsu makan yang menurun, berkeringat di malam hari walau tanpa ada aktivitas fisik, demam berkepanjangan, dan juga berat badan yang menurun. Lalu, untuk pengobatan TB itu seperti apa sih? Jadi, setelah pasien dinyatakan sakit TB, maka pasien akan diberi obat yang harus diminum secara teratur sampai tuntas selama 6-9 bulan. Untuk tahap pengobatannya sendiri dibagi menjadi 2 tahap. Yang pertama, tahap intensif, di mana obat diminum setiap hari selama 2 bulan. Kemudian untuk tahap lanjutan, obat diminum 3 kali seminggu sejak bulan kedua hingga 4 bulan atau lebih. Selain itu, peran keluarga sebagai orang terdekat dari pasien juga sangat penting untuk pengawasan minum obat dan juga mengingatkan pasien untuk minum obat secara rutin. Nah, kira-kira dampak apa yang terjadi ya kalau kita tidak menyelesaikan pengobatan TB paru secara tuntas? Yang pertama, tubuh menjadi kebal terhadap bakteri TB paru. Yang kedua, penyakit TB tidak akan sembuh dan dapat menularkan ke orang lain. Yang ketiga, kuman TB yang kebal terhadap obat tetap dapat menularkan kepada orang lain. Lalu, bagaimana cara pencegahan dan perawatannya? Tentu saja, kita harus menuntaskan pengobatan TB hingga dinyatakan sembuh oleh dokter. Yang kedua, kita dapat menutup mulut menggunakan masker. Kemudian, rumah juga harus memiliki ventilasi udara dan pencahayaan yang baik. Makanan-makanan yang sehat dan juga bergizi. Selain itu, sebaiknya jangan bepergian atau tidur di kamar dengan orang lain selama beberapa minggu pertama pengobatan jika kalian menderita TB. Berhenti merokok. Lakukan imunisasi BCG pada bayi usia 3-14 bulan. Olahraga teratur dan istirahat yang cukup. Melakukan etika batuk dan membuang dahak yang benar. Jadi, gimana sih etika batuk yang benar itu? Berikut adalah contoh batuk yang salah. Untuk etika batuk yang benar, yang pertama, kita diwajibkan untuk menggunakan masker. Kemudian, menutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Dan yang ketiga, menutup mulut dan hidung menggunakan lengan bagian dalam. Lalu, bagaimana sih cara buang dahak yang benar? Sebaiknya membuang dahak di tempat yang tertutup dan dibuang di tempat yang mengalir seperti lubang WC atau diberi desinfektan seperti Lysol, deterjen, dan lain-lain. Dan yang terakhir, kita dapat membakar dahak di tempat pembuangan. Jika kalian mengalami gejala di atas, segera periksakan diri ke fasilitas kesehatan terdekat.